Gece 12 civarıydı. Kahvede oturuyorduk. Baktım birden ses geldi. Yani sanki Meydandere köyü olarak böyle yer dibine girdi yani. Gece evlerinde kalmaktan korkuyor, çoğu zaman sokaklarda evlerinin önünde bekliyorlar. Siirt'in Meydandere köyü sakinleri 2 haftadır gece duyduklarını iddia ettikleri patlama benzeri sesler nedeniyle tedirgin. İlk defa böyle bir şeye denk geldik. Ondan öteki gece de tekrar aynı gece 2 ve 12 civarı gene aynı o ses geldi. Yani biz de şaşırıyoruz. Neden kaynaklanıyor bu? Köylülerin iddiasına göre seslere sarsıntılar da eşlik ediyor. İlk başladığı zaman gece saat 2 civarındaydı. Uykudaydım. Baktım böyle uykuda sağlandım. Güp kalktım. Yani gün bir ses geldi. Uykuda kalktım. O köyün her tarafta gezdik. Bir çatlak, bir evlerde bir hasar görmedik yani. Gece uyuyamıyoruz. Korkudan gerçekten kötü sesler geliyor. Millet dışarı çıkıyor. Sanki dinamit patlıyor bu duvarların altında. Haftada 2 kere 3 kere oluyor. Gece. Özellikle gece oluyor. Köylüler son günlerde seslerin kesildiğini belirtiyor. Ancak korku sürüyor. Gece 2 olmuş, daha uykumuz uyuyamıyoruz. Yani ne olacak acaba? Hani ondan dolayı çok sıkıntılıyız. İddialar sonrası AFAD ekipleri bölgede gece ve gündüz inceleme yaptı. Ancak şimdiye kadar sıra dışı bir bulguya rastlanmadı.